Yego gisa n'amagorwara. Inu yaraza kandi zaga bashishe bigo. Babari. Bakuri mwiza. Urasa n'Imana. Mbasha gato. Wanyumvishije hari abagabo bafite amafaranga we nta n'isoni ndakubwiye ngo nundi munsi niba unyita uzongere kumbaza aho mvuye wambobo soni mvuye aho nshaka ntibikureba ziba umugabo wawe ndavuze ngo ziba rimwe kabiri ziba wambaye rinete ukabutambona birakureba umva nkubwire man nundi munsi sibi n'ibiki wiyambitse ko nkaho gumbazi iki wambe sire ubu mbazi ngize ukuri umugore wanjye cyabampinduri wewe umugabo se ubuntu bwe wireba wasinze abana bari mu rugo nje nagiye guha wambyaje se umva umva amwe ibigofero nkawuru umva man mbyaje iwanyu bari yahuye sindebere nta soni wanyumvishije hari abagabo bafite amafaranga we nta n'isoni ndakubwiye foto aha tata urimo satanisha ntabwo ari gusa Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power urimo satanisha ntabwo ari gusa God have mercy upon us. limon parang we aha kuri hano Are you sure, Emmanuel? Songari bara oh yeah songo mbona wewe obali nangaye aujourd'hui aussi c'est inu yaraza kandi zaga bashishe bigo. Niko kiri kuza kunyara hano ra. Hano karindagira. bashize none Jesus is Lord. Niko gidatire What? kapfusha van uza kwakora iki tata aha yego gisa n'amagorwara. Inu yaraza kandi zaga bashishe bigo. Babari. Bakuri mwiza. Urasa n'Imana. mbasha gato. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power I don't want peace. I want problems always. Ari bobo. Wanje fa biti na tu.
Inusu yalaza kandi nawe bashishije. Baretse kunyara. Bareka kunyara. Nje kuvuza induru. Uyivugisha ibirenge. Yes we. Baretse kunyara. Aujourd'hui aussi c'est. Hey Jesus Christ. Kapush. Vanga. What? Ewe. Sije kintu cyavuye hera. Hey Jesus Christ. Ntacyo nago. Are you sure, Emmanuel? Jesus! Oh no, Baba! Magari kirwaida. Indagira. Inusu yalaza kandi nawe bashishije bigo. Ndaruro kotepe. Aujourd'hui aussi c'est. I don't want peace. Reka mbwire nuzo. Reka mbwire. Uvuye ubu ngo. Wambesire we. Kabiri kanga umbaza aho mvuye. Kabiri kanga umbaza aho mvuye. Wowe uvuye he? Nzajya mva mu rugo ngiye kugushakira ibyo urya nawe uve mu rugo. Shaka ibyo kurya. Wowe umva nkubwire wambesire we n'undi. Wanyumvishije? Wanyumvishije? Hari abagabo bafite amafaranga we. Nta n'isoni. Ndakubwiye ngo n'undi munsi. Niba unyita uzongere kumbaza aho mvuye. Wambobo. Soni. Mvuye aho nshaka ntibikureba. Ntibikureba wowe. Ziba. Ziba umugabo wawe. Ndavuze ngo ziba rimwe kabiri ziba. Wambaye rinete ukabutambona birakureba se. Umva nkubwire man. N'undi munsi. Sibi n'ibiki wiyambitse. Ako nkaho umbaza iki wambesire. Ubu mbazi iki? Ubwiza ukuri. Umugore wanjye cyabampinduri. Wowe umugabo se ubundi bwe wireba. Wasinze abana bari mu rugo nje nagiye guhaha. Wambyaje se? Umva. Umva. Amwe bigofero nkaho uri umugore. Umva man. Wambyaje. Iwanyu bari yahuye sindebere. Nta soni. N'undi munsi wumvise? Ariko mane n'undi munsi utazongera kumva nkubwire. Umva nkubwire. N'undi munsi ndasira. Ntuzongere kunsuzugura n'undi munsi. Wanyumvishije? Ntuzongeye kumbaza aho nturutse wowe. Wembe sire. Ndakubwiye ngo n'undi munsi. Ntuzongere kumbaza aho nturutse. Umbaza aho nturutse wowe wankwezi ingahe se? Niza nko zagenda uzifate mwana urumva? Wumvishije? Era ndahukana n'ukuri kw'Imana ubuse umugabo. Washaka ukahukana? What? Ibikira. Wewe wankwezi ingahe wambe sire? Jesus. Hamagara iki uhamagara saba ko asa niso cyane inyoko. Are you playing? What type of play is this? This is playing. Zana kuniga umunsi umwe urumva? Urebye nabi urumva? Ni wowe twashakanye n'uko. Nye. Ubuzi ko ndi kwicuza icyatumye ntanga inka yanjye. Ndavuze ngo ziba. Mana iri Rwanda kuko natumuye. Kana basire ibyo ugenda. Inusu yalaza kandi nawe bashishije bigo. Soni. Ise waje kumara iki hano? Nubwire. Wowe uje kumara iki hano? Igabo nk'ibi by'ibimara ubundi biba bijya. Urimo satanisha. Ntawe se jano kumara iki? Umugore n'umugabo. Kagora amazuru ubona. Nk'iki asiki harya igisi cyangwa. Ndavuze ngo ariko sinaguseka nawe. Ese ubundi wasanze namujwibuye sariwe. Songo mbona Nahita nkweme. Ko ngiye kwisunga umusazi. Yisunga nyine. Nye. I want problems always. Mana iri Rwanda. Ari ububu. Wajye fabitinda. Naragusetse nkongo ngo bwarayaze nanjye ndabona uyu mugore agiye kunsaza. Umva ngo bwire. Wigeze namujwibuye he? ndamujwibura. Ntago ndamujwibura. Ariko nzanamujwibura. Umva. Wimbyinira kuko nago nagutumiye man. Cicyo ni icyahe. Kandi nawe bashishije bigo. Mwisungane man. Abasazi barahuye. Mwisungane. Urukungeranya n'uyu. Abasazi barahuye. Ariko saka. Nawe ubumbazi. Ubumbazi. Mbunge. Lemon para mbunge.
Pachina na Yesu. Ujigisa ariko matare kuneza ba. Uranteza. Bankubwira. Uranteza basa. Umva nkubwira. Waje tukisanira ko n'ubundi kubona n'ubundi byarangiye. Ngwenyoko. Ndamuhanye. Araguhanyoko. Siguru kubona ndi mwene we. Araguhanyoko. Maso genda bagicucu. Wamubisha naho dusaranira naho maraguhanyoko. Manirwa unteje abasaza. Reka nkusubiriramo ishimo. Ntuzongere kunkinisha n'undi munsi. Ndumva usanga mu rugo rwanjye. Jewe ukararamo. Do. Imunsi ndakuraza he. Umuhungu mu gikoni wowe. Jewe. Surukuro kuresha. Mbesha iki. Icyo ni iki kiba kijya. We. Urumva. Urarebye. Ninde uri kubwira ngo we? Urarebye ibyo unkorera waka. Nawe kumva. Umuntu w'umugabo kuko ngiye kwiyunga n'iki gisazi cya Nkongo. Umva kugira inama wakagabo. None ndagayitse Imana y'Irwanda. Tujyane nguye ku miti twebwe abagore batunaniye tunywaga imiti tukisanira n'ubundi zako nawe ugiye gusara n'ubundi.